Ulrich Zwingli, les 67 thèses réformatrices de 1523. Le 28e article. Tout ce que Dieu a permis ou n'a pas interdit est juste. Par conséquent, tous les humains ont droit au mariage. La première partie est évidente, que tout ce que Dieu a autorisé n'est pas un péché, mais est juste. Mais la deuxième partie, que ce qui n'a pas interdit est juste, nous voulons le prouver par des citations. En Romains 3, 20, Paul dit « Le péché est connu par la loi ». Nous avons aussi montré plus haut, à partir de Deutéronome 4, 2 et 13, 1, qu'on ne doit rien ajouter à la loi de Dieu, ni rien en retrancher. Il s'ensuit que tout ce que Dieu n'interdit pas n'est pas péché. Comme on ne doit rien ajouter à la loi, on ne peut pas faire de ce que Dieu n'a pas interdit un péché, car c'est par la loi qu'on reconnaît le péché. Dès lors que la loi ne dit rien des choses qu'on nous interdit, nous ne devons pas les y ajouter, car nous ne désirons pas non plus en faire des péchés. Car personne ne peut ajouter quelque chose au testament de quelqu'un, ni rien en retrancher. Galates 3, 15. L'ajout humain ne peut donc le rendre ni bon ni mauvais. Seul ce à quoi Dieu s'oppose peut être mauvais. Christ dit en Jean 9, 41, « Si vous étiez aveugles, vous n'auriez pas de péché. Mais maintenant vous dites, nous voyons. Donc votre péché demeure. » Ici, Christ montre lui-même que si nous ne connaissions pas la loi, c'est-à-dire la volonté de Dieu, pour autant qu'elle n'ait pas été donnée, car après la révélation de la loi ou de la volonté de Dieu, je le crains, personne n'est innocent. Nous n'aurions pas de péché. Il dit de même en Jean 15, 22, « Si je n'étais pas venu et n'avais pas parlé avec eux, ils n'auraient pas de péché. » Cette parole de Christ est à elle seule suffisamment forte et claire pour attester que là où l'on ne parle ou n'interdit pas, on ne pêche pas. Paul dit de rechef en Romains 7, 7, « Je n'ai connu le péché que par la loi, car je ne connaissais pas la convoitise. Car la loi dit, tu ne dois pas convoiter, etc. » Exode 20, 17, Romains 7, 7. Sans la loi, le péché était mort, c'est-à-dire qu'il n'était rien. Il est donc certain que ce que Dieu n'a pas interdit n'est pas injuste. Ce qui n'est pas injuste n'est pas péché. Ce qui n'est pas péché est juste. Nous ne parlons cependant pas ici de ce qui est juste, de ce qui est si juste et bon que c'est digne aux yeux de Dieu, mais seulement de ce qui est juste et qui nous incombe pour autant que ce n'est pas interdit par Dieu. D'ailleurs, rien de juste ne peut venir de nous, car nous sommes bien trop corrompus. L'objection de Romains 2, 12, qui pourrait surgir ici, « Tous ceux qui ont péché sans la loi périront aussi sans la loi », ne nous embarrasse pas, car le sens de ce que dit Paul est « Tous ceux qui n'ont pas la loi juive n'en sont pas moins perdus sans la loi s'ils agissent contre elle, car ils ne sont pas sans loi, comme c'est dit ensuite. Car la loi naturelle les accuse et les excuse en eux-mêmes. Mais ce qu'est la loi naturelle, je pense qu'elle n'est rien d'autre que l'Esprit de Dieu, nous le laissons maintenant en plan. Encore une fois, ce que Dieu indique en mots exprimés ou enseigne intérieurement n'est pas péché. Ce que donc nous ne trouvons interdit ni par le commandement de Dieu, ni par la loi de la nature, n'est tout simplement pas injuste. Pour cette raison, on comprend aisément ce qui suit. Tous les humains ont droit au mariage, car Dieu ne l'interdit pas, et même il l'ordonne. La loi de la nature ne l'interdit pas, car le mariage est bien considéré par tous les humains qui ne croient pas encore en Dieu. Au début, Dieu a également accordé à la créature Adam une aide, l'hommé, ou la femme. Il n'a pas ajouté la création d'un autre homme. Par là, nous comprenons que tous les fils d'Adam ont besoin de l'aide de la femme. Par souci de brièveté, je laisse maintenant de côté le fait que Dieu, en Genèse 1, 28, a dit à Adam et Ève « Portez du fruit et multipliez-vous », ce qui n'est pas seulement un don d'énergie, mais aussi un ordre, car dans l'Ancien Testament, celle qui n'enfantait pas était méprisée.